Jagua'i ha mbarakaja ndaikatúi oñorumonga. Jagua ha mbarakaja ndaje mokõivénte oñembochúko. Jagua he'i ijehe ndaiporiha chugui ohendu porãvéva. Ha mbarakaja katu hesapysóiterei he'i ijehe. Peteĩ ko'ẽme oñombohovarakúma hikuái mokõivévante oñorumongase. Ñañotanteána upéicharõ, he'i ojupe hikuái, ha upe pyhare oñemboty mokõive koty ypytũme. Ohecháta hikuái mávapa ikatupyryve. Jagua ohendúva ohechava'erã mbarakaja, térã katu mbarakaja ohecharaẽva ohenduva'erã jagua. Upéicha opyta hikuái. Are oĩ hikuái upe koty ñembotypýpe. Pyhare pytũ ndaje ha mba'eve nopararãi, ndojekuaái mba'evete. Upeichaháguinte pyhare pytévo opo sapy'a opu'ã jagua ha he'i: Mba'éiko aipo hatãite tyapúpe ho'áva nde. Hakukuére voi mbarakaja ojesareko pytũmbýpe. Ani rekyhyje, he'i jaguápe. Anguja rague peteĩmínteko ho'a, na'ápe hína. Che ha'e mbo'ehararã Ateneo de Lengua y Cultura Guarani táva Encarnación pegua. Che réra Dominga, che réra Joapy Cardozo.